something here now, you go swear. Anything you wan do, I go swear. You go fit swear. I go swear. Abeg, abeg, madam, madam, I will not like this. Let me warn you before now. If there's anything you have to confess, please tell your husband now. I no wan go hear say anything happen wrong for my platform. I no do anything wrong. Leave me. Chop am o, chop. I no wan hear your voice o, chop that thing one by one wey you dey give them, dey use am. Ah. Which kind thing come give me like this? Oh, abeg forgive me. Na so e dey work. Confess, confess, go confess all everything wey you dey do. Everything wey dey talk na true. Na Felix, Oga Felix. Na who dey do the thing with. That one gate man. Oh. Hey. Who be Oga Felix? Gentlemen, I remain my humble self, Tomomo, aka Nobody Bunu. Glory Reign 2024 is here again from the 22nd to the 26th of January 2024 at Salvation Ministries and all our satellite branches nationwide. Be a part of it and be a blessing to yourself and your family. Beside me, there's a young, beautiful woman that wants us to help her settle her case. Madam, what's your name? Precious. So, Madam Precious, I would like you to tell my audience your problem, your case. Let's see how we are going to help you solve it out. My problem is I go church. When I come back, I come see my load outside. When I find out, my husband don change the house key. I no even know where e dey. Say my load dey outside, make I go. You go church service. Yes. When you come back, When I come back, your husband don throw away your things outside. Don throw away my things dem for outside. Come still change the padlock to the house. Come still change padlock. Why? I no know. No explanation, nothing, nothing. He no even tell you anything. No even tell me anything. Na him I come meet you so that make you help me. But anyway, we go fit call am. Ask am wetin I do am. So wait o. Guy. For this new year we just enter, thing dey tire me. So wait, oh wait, wait, wait. Na crossover service, na im this thing happen. Yes o. Wow. Wow. Guys. Just enter new year with tears. No explanation, nothing, nothing. Just sent you packing. Wetin you do your husband, madam? I no do anything, oga. If I do anything, I for tell you. He no follow you go the crossover sef? He no follow me. Where him be dey for the crossover? He been dey house when I come. He been tell me say he go later come. So that I carry my pikin go. So you and your pikin na him pursue una? Yes o. Wow. When I go look the church, I think say he go come. I no see am. When I come house, no way to enter house. Guys, I'm very speechless. She, madam, sorry say I dey laugh, but the thing, e sound funny. Someone went for crossover service, normal to go shout Happy New Year, say, "Ah, this is my year, my year of blessing, my year of that." Then you come back, the first temptation of the year, your husband sent you packing. Ah, the devil is a liar. This is the handwork of the devil. So, and your husband no dey follow another woman normally for life? No follow me, I no know. Because normally for say him carry another woman, for talk say, as him send you packing now, him don go call another woman come keep for house. This one, him change padlock. I don even call am, he no pick my call. He no dey pick your call again. He no dey pick. And now your friends or people wey dey around no dey tell you say him carry woman or Nobody tell me anything. Guys, I don't know what to say. I think the best way to find out is to call the husband, because man no lie. If na only me like this, I don tire. You go tell me say you no do anything, but at the end of the day, no when you call your husband come, na your husband come talk another thing. Because nothing go just make man just decide to send you packing for no reason. He must have gotten his own reasons. Or probably person go don stone am something. I don't know. Probably just to backfire you. Guys, I'm speechless. Honestly speechless. I dey suspect say probably they go don stone am something from somewhere. Your enemies or people wey no want you to progress between you and your husband go don stone your husband something for this new year, make him first forget about you. Oh. That's by the way. We are going to call out the husband. Since he's not picking your call, you are going to give me his number. I'm going to call him. And then you are going to confront him personally, then find out why he's doing this to you. Because it's very bad now. Send you and your pikin comot for house without explanation. Is this thing still happening in this 21st century? Guys, stay with us. Don't forget to like, share, subscribe, and leave a comment on this video. Let's go and confront the husband and find out why he has done this to her. So, one and only Tomomo aka Nobody Be Know. Let's see in the next part of this video. I love you all. Chairman. Yeah. Ha. Na this one wey dey bounce like this. Happy New Year, sir. Same to you. Okay, madam, come, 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 come. Na she make me call you. This man. No. No way now. This man, I no fit talk anything with her o. Oga, no do like this now. I no fit talk anything with this woman. No, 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 no. This woman. This man wey dey betray me. No, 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 no. She just dey sleep around. I no fit, I no fit. Nothing I fit do with this woman. Chairman, chairman. No, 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 no. Chairman. Just dey sleep around. Dey sleep with everybody wey she see. Even my gate man sef. Ah, no, no, Oga, na, calm down na. No fit. Who be this woman to you? Na person wey follow me born, na my woman. No be your wife again. This one na person follow you born. Na my woman. Okay, sir, that's by the way. The thing is, in as much as you people have challenges, We wey we dey do this work, no be say we like do am o. If you people have challenge as couple among yourself, it is only responsible and mature for you guys to sit down and talk things out instead of just carrying out actions. You tell her say, okay, she come back from crossover service. Next thing na she see her load for outside. You don lock door, you don change padlock, just like that. I no fit continue again now. No be if you no fit continue, why you no tell her the reasons why you no fit continue? Why you just pack her come outside? It's just mature because who wey dey come do this one, na dey make us look like say we be fools. I been travel, my father don carry me waka. I don see wetin this woman dey do. So wetin this woman dey do wey go make you lock her things outside? Not even any other random day. Crossover service for that night when she dey come back from church. What if dem kidnap her for road? She always dey do this thing. So I come travel go meet my father, he carry me waka. So I don go see wetin this man dey do. Ah, I don see am. So yeah, na make we know, because at the end of the day, make she sef understand the reason why you do this thing wey you do. Tell us wetin be the thing wey she do wey make you pack her out. Tell me wetin I do. My father carry me waka. We go babalawo place. White plate wey dem put water. I look. Now I see wetin she dey go do when I no dey for my back. Okay, dem carry you go. Yes. Dem carry you go somewhere. I go find out wetin she dey do because I dey suspect her. And then I go see am. Madam, I tell you say your husband must have gotten his reason. Okay, I dey lie. Ah, you dey lie o. I dey lie. You never do anything, you dey lie. Okay. If I go do something here now, you go swear. Anything you wan do, I go swear. You go fit swear. I go swear. Abeg, abeg, madam, madam, I will not like this. Let me warn you before now. If there's anything you have to confess, please tell your husband now. I no wan go hear say anything happen wrong for my platform. I no do anything wrong. So which one be dey accuse you? Say dey talk say Me, I no know why they accuse me. That is why I come meet you. I no even know wetin they talk na lie. Nothing happen like that. Okay, so you say you get wetin you wan do? I go do something here now. If she say na lie. So you for your one now now, because if I do am, she go fit die for here. Abeg, abeg, sir, I no, oh Jesus. For this new year, no, I wan dey carry all these kind cases come meet me. Your power say no reach. Madam, I go ask you because I no wan go hear say na for here anything bad happen to anybody. Abeg, make una bear me witness o. Your husband don dey tell you say ma ask you for the last time. You hope say, Oga, you sure for this thing wey you wan do? I sure. I dey very sure. And I go do am here, una go see am. Because me, in as much as I dey help people around, I no wan dey go carry bad name dey waka. Because na this thing dey lead to people having bad name. No be when you come now, you come do another thing, then you are found guilty now. Now you go carry your cross with your head o. Madam, answer me now. Make you do wetin you wan do. Okay. You doubt me now, abi? No wahala. I no do anything. Do wetin you wan do. No wahala. I fit swear anything. No wahala. Wetin you wan do? Anything you wan do. You go enter there now, then make I talk one or two things. You go see am. Nothing go happen. No wahala. Madam. Nothing dey happen. No do anything. Basisong, amedire ngwekudeng. Oya, you know my name. So, ngwa. Wait, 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 Oga, wait, wait, never give her that thing. How you go buy something? Okay, fine. Wetin be the use of this thing? Why you buy it and give her? Yeah, make she chop am as she say she no do am. Okay, like if she no dey do am, make she chop am. Because if she dey innocent, yes, nothing go happen to her. Yes. Madam, she dey innocent, nothing go happen. Madam, abeg, I want to. This thing wey dey give me, I no understand am. Oh yeah, you go understand, no worry. Eh? Madam, shey you say you are innocent? I be innocent. No go do wetin big pass my power o. I dey tell you o. Nothing, I no do anything. Oga. Oya, collect. Hope say this thing no go do anything bad. No, you no go do her anything bad. She no go die. Eh, she no go die. Thank God say you sef you don chop am. Yeah. Yeah, I will take o. Say make I chop am. Now, you say you dey guilty now. Say you be innocent. Okay, if she be innocent, make you just chop am. You dey innocent. Oya, chop am. Make I chop am now, nothing go happen. Nothing go happen. Una dey do things for this place o. So wait, if she innocent now, wetin go come happen to you? Because at the end of the day, I see am say for she to go this extent to prove her innocent, there must be something wrong somewhere. So if as she innocent like this, say nothing happen to her, wetin go come happen to you? Nothing go happen to me. Na the truth I talk now. You don see am. I don tell you. Hey! I tell you. Hey! Hey, yo! You go confess o. Hey! Oh! Wetin dey happen to her? Abeg, abeg, forgive me, forgive me. Abeg, my husband. You no do anything now. Hey. Chop that thing. Chop am. Chop am. Chop am. As una say una wan dey craze, una go craze finish. Chop that thing finish. Chop am o. Put that thing for your mouth. Put am finish. Put am. Chop am. Chop am o. Eh, my husband, abeg forgive me. Chop am o. Chop. I no wan hear your voice o. Chop that thing finish. One by one wey you dey give them, they use am. Ah. Which kind thing come give me like this? Oh, abeg forgive me. Na so you see the work. Confess, confess, go confess all everything wey you dey do. Everything wey you talk na true. Na Felix, we got Felix. Na Now they do the thing with. That our gate man. Oh. Hey. Who be Oga Felix? Our gate man now for our yard. Felix o. Oh. Gate man for una yard na. Yes. Do the pikin wey I born na your own. Na you. Jesus. Oh, forgive me. Abeg. I tell you. Let me beg am. Something I no dey lie. Abeg, forgive me. No, I no forgive. Me as you see me so. Again. Abeg. I be sixth son after my father na me. Abeg na abeg. So you don come. Help me beg am for me. You don come now come. Dem dey remove una for village. I don tire, I tire. The eyes, we go go village. Abeg. Because na abomination too for our land. Abeg. Be like we go go village. If not, if you no do something like 7 days time now, you go die. Ah, forgive me, Oga, abeg, yes, abeg, because of this wey she chop. Because of wetin you don do. Me, I be chief son after my father na me. Okay, you are a chief son, which means after your father, you are supposed to take over. Oh. So this thing now wey you do na abomination. Abeg. So if you no go, make dem waka one or two. 7 days time. You no dey hear wetin dey happen. You dey go beg, you dey beg. I say in 7 days time you can go down. In 7 days time you can be no more because of what you have done. Abeg na. Anything you know you go fit do, make you forgive me. Do am. Let me beg am now, na your fellow man like you, abeg. Oh, now you know it's my fellow man. When you dey tell you say make you confess your mouth, you dey sharp mouth say nothing you do, nothing you do. Oh, abeg. So, oga, wait o, she gats follow you go on her village. My community. So that they go do waka one or two. For her head. Yes o. If not, you no go, 7 days time, you go go down. Ah, oh, abeg na. Una help me na, help me. See wetin I don do. I wan carry help you. When you cannot help your own self, you want me to help you? Oh. No na, answer me na, how you want me help you? Abeg na, help me. Any I know say if you help me, abeg. Tell my husband, abeg, make go do anything you go fit do. Make I dey free. Do now, I no want again. Just come, we go so that make dem just do, make you no die. Na him just be my own, but the marriage I no want again. Abeg na, after everything, make we still dey. No, no go dey again, no go dey again. You are still concerned about marriage. Come follow and go more na go. Sir, you know what? Oh. Abeg. And now we on, I don. Yeah, wan go, abeg. Eh? Now una don see. Na my community na we go go. Now we una don see. I go beg you, abeg, make you just carry her follow body. We go. Una go do anything una want. But the marriage, I no want again. No, that one no concern me again. My own be say na just her safety and well-being. Madam, na one thing we dey focus on now. Na your life dey important pass now. I no want again. You still go beg for marriage. Oga, abeg. Now una don see, I go like make una go from here. Make we dey go. Two of una go settle anything una wan settle. I no wan go hear anything. No, na my community we wan go, so I no go do thing make nothing do her. Madam, what's wrong? I don born pikin, I no fit waka again, abeg. Pikin wey no be your own. No be my pikin na, no be gate man get pikin. Oh. Ah.